Kisii ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigochire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumu Kilgoris mbabwati special offer bono ase bali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusii omurubuli okubwatya nigo kuligererwa n'ebigori byonsi Oboremi nobonda igo no chinjokechire njokechire igo no togosoma chinyinge chire metanere ngaigere chire chinyinge metana karibu 50 metana 50 igo nchi gotorasa mabura toli gam fiti toli ya nchi gotorasa twende bono rambe kaimalia ndachirora togende metana bange bakoba gutuka chinjoke kora tebya ngunga ne kikuye irete ugachaka guchaka Oboremi oboiga egente getakanike gimai na bwate ndoto ye myaka 3 yoko tuka chinjoke lakini asengencho ya capital oso kwenyara tinanyara kurende kero yaika umwaka gatatu orongesa ngachaka amone metane ebere ngakiyo ande metane ebere ngato ya monoro oyo oisa konyorigerio lyabairo omogotu kabisa no nachakirete amuno mutanonde igora kwa best kwa no gutangani nganyaka bayingo geso boke oboko bunaunia kibasa no chingia ngachigoro mote kwa metana mekabiri nero recommended ya first ende ya kabere one kangene bonganda se machine tanda se bundi ngamende metana ende 5 tona mende 5 one kabere metana 5 ebere ngachakira bu ngora wekira bono iga 55 yes kora tebya ngo gwachakire metana ye chinchoke nga yoko rusi kwa beke metana ye Oboremi nobonda boigo Oboremi nesiro asa gotinya utumia Kenya amonese yonki igo mwancho muri ya senga kentambe na berengo atebya ngane so kirikyanga cyokobeka bisikibo kikoya oboke kone likolala nande na chira sentinde akabere ko atebya nga magega yokobeka cyange kiga mundo chende ga nande nonde nesmoka yane yego kigoselia chinjoke kigiye linde nyara ko bango musio boke elinde linyara ko bango boro kyoboke likolala ngo to kikoya obokobu usanga monendo linde bali na inu mwensi bali mondi gele timoche ende mogoro oboko boiga gosemo banyore ko basomero mitoro ikolala ende kwa togoya ende ko kuigubiye kuigubwa nsiwo boke igoto bwatie imeyo moroberi Oboremi nobonda abatambo makati kitoro cyangwa baraba naitemi ndo mamani ase goto bwatie gotora ase mekanda ya Facebook Ndizi TV digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV abana wote mera SMS gotora senande yo era ko stinga ogabu wote ganda tarawo ikali ase chinjoketire nyari ko bangonyora Oboremi one mukwani osegali oseli chinjoke kidito kwane na gusanga mange kurusi boke bori kora inga na kibogwa nitongo bayira gusengwa kabore goino muri tengwa inde mo gotagotara nzemba oboko mbwa kibona na kibono Albert Miande umuralia igo no chinjoke chiri njoke chire igo no togosoma chinyinge chire metanere ngaigere chire chinyinge metana karibu 50 metana 50 igo nchi gotorasa mabura toli gam fiti toli ya nchi gotorasa twende bono rambe kaimalia ndachirora togende timaitu gose producer ya nene nyare ko ikera na maiga kone ni goto kumuganiria mae chinji morasa kana chimorasa kama oke na bago soara lakini kachira mwakerende igota chinjo kene ryogo kochira mwake igo arwara maleri ko tichi mwake weta na 50 igo producer yane kwa igure chinjoke eyemo igo yakugwanire lakini ya 50 ya yebono kwa bera ali maututi igo nakanya gusaba kama gago konyere maleri chimwake yemo baka 50 nje tani ya 50 igo producer kwa igure kotora sasi omoncho muri bari nabo tayinga tigatora swa ase emetane yiga tinya ko bato ko rumbo ruliga ibona ikire aso yo mito Albert yanya ko agotebya ere ningo nande ga ngai tole tora chaka umuro ruliga kra batebya asa maria tane gongoro ko Albert Matara ase matonda nondo mwana Matara kurwaye kanyoro Kenya Marambe
ase nyachiche sub location omugonjo location ime Kimera ward Kitutu Masaba Manga sub county iko na baligani asengencho yo muchioyo gono yomto Albert kora tebyango igoro yo Oboremi bwo chinchuke matena bange bakoba gutuka chinchuke kora tebyango ngane kipoje irete ukachaka gutuka bwo chako Oboremi yoboiga egente takani kegima na bwate ndoto ye myaka 3 yo gutuka chinchuke lakini asengencho ya capital oso kwenyara tinanyara kolende kero yaika umwaka wa 3 orongesema ngachaka amone metanebere engakiyo ande metanebere ngatoya mono royo oisa konyoligerio abairo omokotu kabisa no na chakirete amuno mutanonde igoraria kena chakire yebere na bwatu siling chiribu 10 tibu echi 10 ngagole metana at 5000 each lakini na bwata mabati elimo amone chibanga rosie stand eyo go chakira stand yeyunga tenere mo inali kwara yange mo inalia ekero nanye chakira igo okwa fest kwa no gutangani nganya kabagingo geso boke oboko bunaunia kibasa no chingia ngachigoro mote boko rosie metana mekabiri nero recommended ekero na rosia ekena goro motoyo nganyo chweli nganyo tigagwo ya fest ende ya kabere one kangene bonganda se machine kanda se bundi ngamende metanende 5 kyona mende 5 bone kabe metane 5 ebere ngachakira bu ngora wekira bono iga igo kwa chakete umotano yomu emetana na chakete nebere paka bono iga yekire renga bono iga mbwate emetana gere Jones pipa ke yetaba corona istigere metana 55 yes onkora tebyango kwa chakire metane ye chinchuke nga yoko rusikwa beke metane ye emetane ye ekeroro na nyarosire nigo ngogenda na nyaka ntobwate ntoronga ewax ene pia tractor ekera twanyake na nyetega ngaitenga toko kora gantonya tinga kichindonge ngoira senata gata igoro chiasoire na genda nya chiasoire njimo kimara wanjire tega iga igwa kana tagira chiasoire na nyimo kigo chana chibeka gase nyombe yabo yes iye wax iga ugo kwenda kwanye goro kwacha kwachibeke ewax tware experience yo karosia enga kiri ende nigo twakarosiri igo twakagorire lakini bono iga ngorosinde wax elio nanya ko wakingwa kemetana yane ase konyora chinjoke chinde omega asobole me ubate una uyuma tano yukabegete ukabeke wax chinjoke cha soirine yes kulende kora tutebyango nga ekero chinjoke cha soirine utotebe ukabegete iskali ku handle umoimetano liba kunyikige igane chinjoke china kyogoro gogobeke yange unambegete kome kuimuki gosera boko imukirio ya iniko kayanga bono ango tinganyisha chamara wa saa 12 liense yakendire ango genda na chimo kinetwe kamutwe na chirimo kingora na chikia nchiko kora sana njiri ko ngakano na yemo ya wono ase metane yo gwanyara ko bagote byanga emetane ye koroserwa emete umukabiri anda kana sekie moto bo mukabiri tarosiri moto nde bwensi okay egege ko atorosiri emete ye mekabiri ko se emete elia ere emiototo ko se miororo tokoro kana soft trees na sengencho yo gwateka oise waka osikosere moringamu gwateka lakini mukabiri oyo sikoligereria iga omosumali oyo togwakiraga ukiangalia abantu togwateka lakini abano moringamu no mbona kurwa so bwale oligereria aria eba eri twakete katikati lakini etandogete na sobole obole ndio bwe chinjoke ndagira kichiko yewa njoke njikwa gundagira buna abantu bande bakaete chinjoke gasi yaye onyore ebisicha mbirawe metenere bwate bisicha ai wakorire enjoke geko genda up to 6 kilometers koriye ndagera ase ituno na match ndro chibekera no skoyeria na match alensa agotara ase recommended njoke kwa wendagera gose solution tubwate solution alia ase desert alia sa match atali alia ndo bwate solution omontora chibekira obeke na match lakini gase itokene ngetogokora yaya iga no koligyo motana oake wax oganya soime ochinganyo bekalia suta etechibere yes chinchoke ntomanyete nga nchiringi yago sucha semwanya bantu gosasetigo nande giga suchi tugetereni nawe go chitugete go charoche na tuire mete na open yes anda ke turko bonga chinchite chite no ni chombe chia ose aba bali momanyete na baro ose chia mat ya njoke njiri go itamondo na bantu bakaete oise koligereria
neli aba subati babono bebire gosimeka chinyini chiri chwanda gosimeko chinsaga kale kero mama gasimeko chinsaga ina karo chinjoke chaka chechoka chinyinge ekasane kwa chinsaga njoke china chiro chinochire koli gendagera yabo njoke niko chigo itomo ndo se niko chigo destroy in two terms chibe ko boke chitinde to churo boko nando chega chigokora oso monta ndo raji aichagi abwaro go ikachikoite igenjoke ko yabe kiro boke obe to borusio na bachiko bachingi kogera ko boko rusio chiko bachingi iko chiko bachingi asenge jo wachire ga chigokora yeah yani ngabuna uchitigere wane chigo tetelioga chigo tete obabura buru no nyana ari buongo rorekera abana bayigo tete buno konyora bagwita na bakuruana nenjo kenena bero kigo tete tubwatiga chigokora lakini owa abana baliye gasi bagokora bana bali bono tibakonyora ngakichiyokana kuruana kinjo kena chiro china bachinga igo yeah kora tebiango andake asoboremi oboiga ngikeli ogokora elikwaneke ngoboremi ngachinjo kechi ntienda tokoberaga iga nchingani asoboremi obwane egento nkwaneki egitangani no bachenu oiko twara bachenu asenge ntumna bono osiko yiga egento kya masikorominyo osama konde osama nyamba betaiyo ntubwate ene miene ne yenjo keneri korominyo una ligo soiga bune njoke kwa rufu eri yae yachire igoli korominyo na bali gosel chinjo yes ikorominyo goli se di gosel pinali chiko genda none mutano ibono gochonye tana ndi chisoe goiko osibi kabisa uri ya macha mo rosibi ne sabuni osikuizi umane gotekabuya bono gutatiga umutana bweka kera ko goikerania chiko nya ruboke kali mutana bwoko bani ebintu binde mbiro biri bigani iri nabo nire to kwa ono bwate esmoka to konyaruka yes gose to tebe into ye kwa te yoke ni ko kwa nyinje ke chitinde kora tebe yango bifaa biri bigani iriye montatuare elinda amenya konyara ko baga bochi wa best yo bugembito ke biko gani bo montatuare egento kigane iriye elinde yo chikwa best yo boke yente getangani goiko twale esuti eyanga gose esuti echinjoke aseke momba ego ngai pisudi eyuere bono ige yembegete ebisudi ego ngonya njoke echo njiko nyara ko penetrate chikaso muberone oigo nogani irigo twara chigurof echo tobeta sama ko kasenge njo gotanga ebyara byoito egento kende oikobe kegambuti eko garansali suti yetebe ati bakansali gambuti eko konya enjokete weke ali nseke tingiro nande boigo otwale smoker kure yembwate ngabono eto abantu abange go wanjite kwa kogesa oboke bwabo botuko asenge encho ya surrounding lakini mawesiko gibone kana tole mai njoke nchire manga asente neine ono mutano wado njoke nyinga sana lakini wana mutano njoke njira soka none ye mwasingi njo yake enaji simo kibona ma echi atinda cha docile bona nji active lakini the next 1 or 2 hours bona naliji kona chiba no more chiba active yes geko kwa smoking ngo bara abachiri chitaliko kora kende chitakora se asense ya mingima tono ko kwatebire nga kutwarole bintu mbire ko na rubu atebinge magoko byoko ligasiye koro naboko ndira gutweranga bintu imbiri una bono nimbwate egento tokoroka nga ekyabuso gyechinjoke kyabuso gyechinjoke tigango kyoroki erinde lyo ngwerese mirimo yae na keke kyabuso gyechinjoke tuweke tokonya kana rusirie frame iliyo boke yebwato boke njoke njoko nya kiro chitikarito egena kyongwa abusira njoke gicharuo kyo chiaruro abona na yanda neria na litabwa tinjoke igabu niko kego ngonya tinji kweta chinjoke yes nekeiga neye ne egoro kwa fork fork yeye njoke ekero chiabe kiro boke chiagachire gosirichire fork igego ngonya ase okorusie siri eriera ase oboke bolia igone fork yeye konyubwate yango unayo kolemeremo fork yeye konyubwate iga amaneria anali okorusi bono okorusie kombu eri siri eri tekorusie siri eri bono oboke bwaiteka nekeiga neye koroku efturu wesiko yo mutanoyo bono iga nimoki eye ne sipa tokonyeroka nimoki esipeye te korwa wesiko yori ebwadete efturu yego nkonya ase okwani mount okwani mount mutano bono yuere sipa senyo ne wantake tinda mutanoyo inse yego nkonya korusia wesiko yori enera nkonya na tagora kana tagoire iga bono yaba
na yawe nyepesi kuimuki kwenye rusi gora. Yes. Na sekero ko rusinjo kencho. Yeah. Ngote ngo igonde ba ko eresera nga chinjo ko motana no rosinjira gete asoboke bo gutera na chinjo kichiko bere. Se ba chinjo ke no nyana anaki to bwate queen ase ko bere to bwata mona workers to bwate soldiers by the way structure go se family chinjo ke genga family ya mwanya bantu na chiro china bachie bange to na mwanya bante bangete to bwata musacha kale mwae lejo ke na chiro chio njibwate musacha oyu oroyo mo mbana ka babere ana ali mwao no yo mole bono ngabona somota noyo eye box ye neye eye korokwe ebruda ene ere gotokonya abana go sichinjo kitinde chiburwa ebruda ye no engine kobera eyere queen ebruda ye oboke ngo babo akini boko obunto ri kubarusyo ene ndagira yengina igoga ndori gukora kende yonsi during your fasting agene ngiye to kuno asoka to kuna nigora igora to kuno asenginjo bono etonyaro boke boro oboke pigwa bolo ngapigwa botabwati makondalia amakonde nzama konde naro lakini ayu agochikoba chinjoke ejo tokanetie igonto kunaga twasaje gisasi injoke chinde twangocha kunyara sembetaneri enderalia yale ngocha kosoa kono kora bwatiraga turagenda somo mukakego lakini goto kuchikoira na sense moyende ndo chukwa na mange igoro yobole mino gata gane to kwanna ngoba no mwacho moyeria ngoto gane to sanga kurega a sense moyo mugoncho no yo to alba ayo mo ni gochinjoke oyo nando konya oboke ndicho kwa ke maboko na kiboko na sense moyo muhali kuna sawa mega tuta ndo sanga amango wotra semtanda ya Facebook Ndizi TV digital a sense moyo YouTube Ndizi TV news abona boto mera SMS ndo namba yera skini ya ogaru kuno chica ni gome sobre la boca chana chugo que tú vas a buscar tú te lo subes mu kakego Omuremi giata company ya Sidco nigigo kumanya iguru yichimbusuro bwate echuchi kwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebrenko byense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyiregwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kama ya Sidco nigotoko kora utafiti yechimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye boso akesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Sidco the African Seed Company mibonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yeliga salinene ya kabiri yo muri buriga edi to chokwa na ga sese me yende tengo na toko harvest yo bote ina ko to kusia mana ni edi to ko na o ko na ko ba harvest wo to wali sema tabe ya Facebook Ndizi TV digital asa sema YouTube TV news na wana wote mera SMS wote sema leo era to screen ya ba wo to ko wali sema tabe ya website na ga www.ndizitv.net sema bila ya ga wote kwa mara ni ngani ba mo wote ba kibirite yange ni ngomba kwa ba ko to kwa chiku duka ya na bwana kiangwele chini sasa yekora hawa chini ndio chiko batuka ngoma tuwate producer ngoma ne enormo kamuta tuwabe ndatu simo tanoi ya ne producer yana kiego oyumbu yale unale safe nyoke jibona iko jira do style lakini ende chiko chia sale na utoko molenda toko mosimoki nere ngoma niko mosimoki to mosimoki to nere lakini tena ra kechi maana kwenda kwa fest
Igo ine re process go ikora smoke o mago chaka go harvest. Eka go harvest mo ga so challenge siro go sena na usana bo mo ga harvest any time. Challenge njiyo. Nande gere recommended abantu to harvest mo gaso. Tari botuko. Botuko go wita njoke nyinge. O asine njoko musagusirioka. Ka bono nya go smoke na nchirende to gendrete ko endete ko harvest ko ntigante mesa idia mo. Ni va a andare qua a 5 kg, vedi? Traveca. Dopo non faccio morire lei na testa di questo qua. Io ho cavolo. Non è più da Roma ningo perché moro. Aba ko igwa mutanoro morito. Nabono. Na rusi wangu iga wikeria. Ati akora ngambo ntete kobeka. Njirabeka. Injwati. Mbia chirechi. Bono. Ugo togotige. Na chirusia moisonde. Ringa. Njirabeka akora mbona. Echiko emo tinyo ya monenu swake metinye bere. Chiaya wiki ya beira. Wiki ya beira. Njira ndageka. Kora tebia ngo chinchiro monta kubwate me kwa petino. Oboke egente getangani goika obe omonto ole omurabu. Moinaria kugenya kwa. Inde ile boke bwa committee standard goika okole gende tokoro kanga obachini botoko aichine ya maana yakogera oisoko boira kepsi kopima kwalengo muchafu uchafu kana bokogera tonyora omulioria egende tani goikoba mochenu tekwabira mochenu na ase njoka bo kwa vesti naro goikaba sarabu na olende packet eli kwa vestilia te twara mache no na make Amache. Amache ni twara mache no na make wokebulia ntobwate fractometer egotesti oboke te ogotesti go nyama cha naro bona ye boko bwao mbogo ente kutoka market yaya ngote abarenga abo konyorora maukali je sambuli sikoga igabate babo ikira macha bana batene litoke bana bateba gosenki kora tebia nkone kiko nyarika no buku bolo ko baika bono abantu mbara batalia begenwa abantu batalia begenwa na bagerire annamo no batsaleirie obolimi obo bwo echinjoke okanyara omonto osaba de customer emo gaste amwe obo kichirita ibere orusi elite yemo oyando ri morasesi ori ya matoke ori esukari obe kama na mache eyatobo kibolo bachirita ibere lakini aase ali must be wahane enterprise onye e customer yata getobo kichirita isano na rusi ri elite yemo ongo motebio round yo boke mbwate ne elite yemo okoboira oganya ichinde chiao njengo chie igona batokora igona kekero boke boito bwanchire nande bokogera ebogo taro gotara asengencho intukene nge otoko mix challenges ziri chichirora kero gukora urumyo bwiga bw'icyubu turigwichinchuke onda tebe challenge ngoli ina ariko chakira lakini bana challenge teja sengencho na twere experience era ina ariko chakira ina begete na uri go twomana manechirani twomana mana baminto yani asengencho ya security lakini bona igose korigereria challenge ndeteyo kero konta guchakira na ria konyora challenges mono kero guchakira kero tamanye tinganga yo guchakira nga yo kwenda guchi na se na chinchuke chichirega igaiga o matekerende ke bwate o benge bwatubuya obuya bwichinchuke bumboro byo obuya bwichinchuke number 1 nchoke ne lyogo yente getangani chinchuke ngogera chire emegondo ya ito yama ngabono ntobwate gento tokoroka asege songo nga cross pollination buna chibando tichiko karabu yanganya nyoke nchiyo onyora avocado buo etali guansa
lakini obeka njokoro no mutano yomo avocado in the next coming 1 or 2 months yego change onyoro monto rualete oburwere bwasima onyoro monto okonya gosensi gurioko bwate kubekenene onyoro monto bwate alisa yechinda alisa omonto yakubwena omonto bwate kyongoreka lyoka omonto bwate sukali oboko eni goboko mugwania onyore omonto bwate nonya no peste iyo inamsaidia oboko bwate obyo bonge asensemo yo tetugulile sesemo yo mubiri cyane ase healthy oboke nande na bwansa bari recommended gutumika mune sukali yes nanda ndakengera tebiro byo butugire cinjoke anemo no maiga buna bone metanero egento ndabatebi ko yo butugire cinjoke abaminto bolinga tiago twaro bwoba umuntu takungena nga cinjoke ngo chigoita njoke njiri goita usikogere bona ga mastole yensa asaba ya mukaso lakini tole cinjoke ime njiri go tuwaka wachinjoke mbuya chikale kwende njiri go motora bago chituga njiri go para keniga skagita chigitere buya manake ngote babale nga chinjoke na bochi kuimuka chinya chia itire binto osera bochi karanga karacha bekira mana na bochi go kugo itomo tumedi ngente ya waso wanya we experience njoke njiri go itamonto nonya ngana ikakogotebia chinjoke chiko chira itomonto aya ndago chichagi arona bochiko moita achiko chichagia lakini njoke gichire buya chigasirenga kirega neire chairo morembobo abu gochaga njoko oita monto nkoyo ya kuno bakodobole mwe chinjoke ne byakirenga ndako oli mwana wakonire ange emyaka 10 ko 2016 actually 2016 okarobole mwe chinjoke na chaga tobole myo bigo nkyora tebenga obukonya chire ngokonya oli profit gosukonya profit ne rangonyora wasiko yenyombeye na ichiaga achirete talinje ngagajete enyombe yana kwara na chiagajete ndindikire nande tinkuri mushara abana bane bale school na school wengiya yechibese mbabega to turuwo bole myobo kase yango kora wetani bole myobo iwo chinjoke ngwaka na chire wachinjoke ngwaka na chire na nichibadi chire yes buno bona ya chinjoke jwana kwa to chire bona yasu chikuru kaida ana kenjira soko na chia soko risiko ga chia rasire no ya njoke jinjiro basoka osiko lima ukachire nande ni ndutoko chiko nyoko gochingera ga sengencho torasikire lakini gojisika yusiko yeri igale biya njiko nyako genda iga gonchete direction aita chenda igoro chenda mwina mwino nande njoke ngo ngekera soko bate ko soko jinse ko kwa no chingo njoke yengendege no nyole ndaga nere maiga oikerie peli nyeko genda ira nerie ndagire nande genda nande irane bona okora tebia ngonga ndia kogera ndoche bitebio birosete bitanda na ndoche metane nero bete yero yendo kabeka green na sikirus chinjoke njwate kala yabo ngamanya ndonera bwate kala njoke kala yabo green yero na white na kieka garoro chechire samure chonse for attraction kimbege tumatana usikali njoke ko ratambe ya rore kala iria yero nege sicha kewe ikali yanya na wamenyo Iwato tebe chikale chingo chikonya chiri. Nanda na kingi ya kore mukireti ko tebe tinse. Iwangi mugeti ko rasengenjo njoke na gote na gente getangani njita getibo chago. Mocha nimbe kerensa alchi monyo chisoime chinsana ko kosama kalaminyo chianganyire. Oikangi mugeri ko roiga egera te service yete kerensa no nje kerongo eta kwabusa na ngasa na lebuya na le reisi dingwe te kyabusa na lingu manyanga obokongo borasegete. Yes. Korkare ka to karale na chincho kigo chigo tuwe meteimo go beke metana ro se ko wanyara chiabe kiroro chiabe kiroboki koda bana ga yekere moko aga chenyomba na kiora differentiate chi meteime ne chi chenyomba actually chinjo ga chi meteime chiri njiri recommended chiri go to joga wild p chinjo ga chi donge bana neji chiri ogenda kwa vest to kwa vest boke lakini echina kwa vest boke bwana kega to chiaga chirega na chiro chieiwa kwa banyomba ikao chigo kwa banyomba na lino anye na chiko twaro mulembe kwana kuri endagera echiko toa
na indu twachenji chaba chibesa bono mbia mono sana uyo minto basogotoera asensemia kabe kole ndo bono tukatora ganda asumu mukakego asensemia ye ya kabe to sensemia ata to tukusanga mange iyo yumurumega bono bale to ko uno yumto Albert ayan to toera tonyo ko bato ko dige emitanere mega chikara watu de bia ko gera watu bia ko era mukuliti ko ngia ko era nyumbere ayo ndo ya tukusanga mega asensemia Ndizi TV asensemia mwana tukusanga nda yanda mange ko to chokoro tuweze sema mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, hasa sema ya YouTube Ndizi TV News, na wewe unatumia SMS wote sina namba hiyo ya screen ya ugabu. Tusiwewe kutupatia hasa mitandao yetu ya website na www.ndizitv.net. Tuna nasema tumkakego tuwe na kile. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutuka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokurwa ya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kitoko karo montachi obviously to make sure nga twamwa device nutritionally na kia kwerena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Kigo Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Malialinga twasokia isiko korugaria ase nyomberi ye chinchoke kone twachiri isiko igarande metana yene bekirero chegaiga ase isiko ase etale chate nyomba yonza ndi kusangana yo mito Albert kurase sema iga yo mogoitro asa ngene twere na gutumanya mange igoro yo bolimbo chinchoke kama chomaliana tobege cyange chigani yo tobege tende wetanga ku chinchoke chinya ko bachigo torasa na kiki yako gara tutara chirusia igo tobode sema metanda yetu ya website www.ndizitv.net ase Facebook page yali tobwa TV na Ndizi TV News Digital nabona gotobwatia gwetera ase SMS so gotobera ujumbe na ndebo igo onyo gotete gotobwatia ase metanda yetu na gotobwatia gwetera Ndizi TV News Digital ase YouTube igo bano yo mto Albert kala tebya ngungi ko garo bigete emetane roche yinga emetana onye bigete roche yentege tangani ase ngenjo njitwara esabari ntambe tulia mache na roche gaiga activity nyingi njio chiko kolekana asa ga bwato batwerwo abwato mulembe na kiego anje bigete rocha igo bano yo gara roche no lia mache na ndebo igo na kirete na ko tebya ngungi ko tebya ngoro siole emetana nande omwacho mali unonyeroche screen ya ugabu ine metana elibene ekorosini mto Albert unonyeroche gabo Albert kala tebya ngungi ko iraye ngungi ya kwireta yo cha korosini metane egento kenge tokronta korosini metana na singe nchoyo wanchemereme ye chinjoke yentege tangani wikabwetome bono ngemuke ketamo kyo gwetoma kumanyanga na kyo mutano yo korosiwa bono ekagerega ntuma korosi metana nande metana ngorosi ne ya kisasa Langstroth ye ebwate ligasa ligia metana ya Kenya Toba KTPH elitebwate igasa
Elio kwa harvest obonene ina kwa harvest mara 4 mara 5 mwaka lakini ina kwa harvest mara 1 mwaka kwa si harvest pi nanda ko rusinja zinja kwa nyange kwininja rueta ikaenda mutwali asoboke bole iyemetane ye nigeremia nande yebwatali gasaligiya nani kirate bigore emetane ye gokorosi emetane ye ngorosia abalimi nkonangire bari nanda nabaroseria njene bundi yemetane ye abalimi nkonange bana bavundisa igoro y'obulimi obw'ekinjo kechi nagenda nabavundisha mbaro abala chikapenda chitamanye tikorosi emetaneye nkondangire bale nabatengana kibakobeka measurement na kibakobeka chigechi cyoko gurufu ndubwate ebitabiri kwara chiframu chi nkurufu nkurusto ndonga gurufu nalia amana alia kubwata bia igo nimbwate experience kemyake yonse nakotebya ase obulimi obw'ekinjoke nande ngikira tebi keroro igoro ye chinjuke chiga kurwa chagete gutege myaka 10 kwana nyorubo manyigete bubiri batatu kora tebi yangu ngikibira kwande igoro ye chinjuke egento kira chinjuke kenene ngelinga njoke njibwate miremo njoke turiko chiamache turiko chiandagira turiko chiabese nga chibese wacheire ayina kwabeka kwabekire nayo konya kwenda kira pada yemetinye bere kwanda ne ATM yao kwarushibesoro igo chinjuke licha yogo chiache eliogo na ichigo kwa eliogo yekero bokene eliogo licha yokwa chinjoke emeremo ochigo chikolera na chigo kora emeremo ase ogokora bonation ase emigondo yaito kora tebya ngonara kwa giteke isigari ase miteria rosikimaria hari ase nyumba twarenge na ranga kisingerege gitensariga egiaki ekelisinga getaria nekyo gotanga nsa chinde chinsana konchungu janjete esukari ne chimonyo na chigo tyoka robo kiboli gobote komne esukari chigo ikale somotori chigo takagotira njigotira chigo ikale chakwamo chabwatwa chatikara sali nchi kwando chikora semetanere ana ke monyo chimonyo chingo bachire challenge bino kwa chagete gutuga maite bino kwa chagete gutuga oikara bono igateguye kainikera litukungo somoli konde chimonyo ngo bachire challenge aso gusalimetana bino bono semetana ya oikara bono iga challenge teyo challenge nya kabera kurumaiga tena chibegete logoraria arochinje ngo swa jina ngo swa chialengo kana tina twara umanyobo lakini kyo na swaime gosoma kyo nanyora nga measurements cyoko tanga njire chechi wana nanjenga chaka gutwara kurwere tinaro challenge yende nande kirate bigore chinjuke chiga kora ngana buna bono chinjuke chiriga abantu mbali baraga ni gutuga na kibara nyare ko bago soya ni gutuga no kwa tayiri chibwa tibule ndiko ko gwachiro kwa bekire ko gwachakire ko bara amatuka yo ko harvest na kimuntu arakore achake gutuga ntonda ate abantu baito batige kobwa kera muntu agoteburi ligori omutana akobwa tutugutobwoba kera watugutiro bwoba ayene kwa bekire iga nande kenenge ko kwanda kuri yororo igo turatugutobwoba nande mono tutige kobwa nga chinjo kingo doitachire tutige kobwa muna chinjo kingo yengo tachira abana baito inchas na chakire tunone ya peri ya sina nyande chiri kurwali gocha isiko igoro gaite ngwanda turochirole njiro stage tegatime nisiko igoro asimike yonse piko 2016 kabono iga choke chiane nikonji begete isiko igoro igo ncho kenchi bwati bwaba ncho kenchi goita monto no monto ragara chimoite kora tebya ngo igoro ya alma nero yo alma ninja kora tebya ngaye bono la kiko ikirito kanyororie tezi yokuruka alma yes hani erieteli alma spiwa hanne enterprise ine company yane digested company yane patewe nere registered gwakanere bango company yane ngokolere bintu byonse bya serikali ganitie alima igoni kirete gwekererie teri alima onju tikurwa samarie tane na negiteka kwa tigongoro kwa alipati matonda alima alipati matonda yes auno alima liruete hinero lichini akili ende no manyete nga oikanayo bwe karakali kona koliga linga na kwa nanda okikamboni yane aya tikanyero kalima alime ne kinanye bekira ago nane nanye tro mutandao na babantu bakorora chili tairenga igachioboke ogusangire kurwasa mutano yomo na wangu streeta isana estubaka 10 8 liters to 10 omutano yomo isupeye ya moiga ebwate chiframe 10 chiframe echi 10
yani ebwate chiframe 9 chiframe which 9 chiframe ye muna bego kwa 1.5 to 2 liters abone ego depend na stability ya colony ya zoto motanoyo na ki yeko gara kwa 8 to 10 igo metane gano kero ko bonyo koranga mbwate chibesa goseni gogutugute chibesa mbwate kuna bono I was been calculating ngana nyombalia ngana akorere biasara kuru moisonda actually narengesho igoro asenye ncho yinjo kechi na ndina changire toro tururi shirika lya Greenpeace kero narenga salia kero konya ko nyuma itenge matukali oro tonya kubeka toto bichiao bono nata makoli ngana kiona na akorire matukaya na saliria na abere matalia ngina akorire kona iko nanyora ngana akorire gasingia chibesa na rosire chibesa njiro Dete generally chibesa njiro asoboke chibesa njiro asoboke abantu muri bakuru ku extension officer wende utaraba limi banyakoro hawo basenia ibore yekiwaga ni gukora asense mu yubulimi andakaye bakonya kusangama na barobo bose banyawutale abuna bungwe ni gechimono mwaso akanange tobulimi obo nabuna chagete go consulting anaki iyo minto na tobwato koro ku Evans Nyachae kurwa kemere mu bisenze na bisabo livestock nena rangere teke na chakere te metete yange sikali ngoli ngasa nale na kwanta chinchoke akante igambu yale nena chakere te ona abuto kachaka gocha nara muno yo manga subcontinent ko Gusii bawich abonse ngabo ni ko bareti kende yonse be step bungo genda na bungo te na banga advice no nyanyo mberi kwa ranga achitali na banga advice tinga abe kaiga akora iga inkiwa na ko gosemia abalimi bali batatu chucha ko buli buno boiga usanda ke bali bali skugali bali ge bageta seni yetkandi zeti abalimi balimo ndigere tigonda abatebye karibu ase oburimi obo w'ekinjoke botabwati mirimo menene kikwabige kinjoke chiao ayibona okukanya ogenda kogesa gosa kuchibesa oro na mogo cha sende mbaya mafundisho mostly buna balimi base itaiga igonga ba mafundisho bosa lakini aba bali bala akibakondange na bungo beka kafika keiga igo ase balinda rangerie yani abanga muigwete goswaso bulimi obo inchumba fundishe mbae ekisemi chabosa una naki mubwanete goswaso bulimi obo iga bono nande ingana yawo yo mweli guchigeta senigezo kende guchibine ruri igonda kengambya mono guchase abarali bayite bandi Steve nande annemo na senge nchiyo gontalira na kobwata igoro yo bulimi obwane igento ndatengiri ngatenya sae agendera ko tobeko togendera ko kinyo bulimi ekene ngorye inde ngorande buna mogutarira abalimi igo ine nchire yemo nande yogo kinia ase emiradi eri Kenya bwate ase 4B ya chenda ne yemo yabo igo tenya sae bakonye nande mogenderere egento kende nabatengiri ngatimo ko moyo na muri agenda ase mutu challenges nabono yo minto na machiko wa kengenjo kene nemokune challenges chinchiro lakini toyo moyo Kiatwa iro moyo nyasaye nere nabonera ago twikare stogoika igokorengana monne birangele birimu gwate bijebe gwekera abalimi baito njonda asabanga nyasaye abakonye abaseseni na asemurache mu nyuma chemaya mbuya mono sana Albert igo montarataka okonyora yawo kunyora omonto agani konyora ninde YouTube matara Albert website yane very soon ngosoere igo ningwa eringi onyata chase program we inde montora ni konyo neranyore turase website yeyo boigo ninde social media Facebook Twitter nindo boigo WhatsApp nindo na namba yane yesimi asoli oran kenere yo 0728 621 968 0728 621 968 Boigo email yane ere matara@yahoo.com matara@yahoo.com Mbiya mono sana Albert asokorwa ayonsi elinda balimi baitu bacho konyoro gose abarigeri baitu bacho konyoro singincho yogo kugolia oboke na boigo kurwa wasemia igoro yokoro yogo tuga chincho kechiga omwancho muri tutarachukora una tugo chukora dushanya ka tokulia oboke igo tubaso skanto lyo oboke nkora kinga oboke bona batebete ngango chinde koli na bo boiga yongo chunyaranda ko bangoli to goso gochigari kaltu asiboire chikobye kere turasinchoke nchikoli oboko bukegima elinde ororenga oboko bungwansa bole
wate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, ase mitandao yetu ya YouTube Ndizi TV News, na wana gutumira SMS gwetera sina mejure ase screen yao gabu to onye gotete ngutariba kamugondo kwao andonse so tugete tugo yao ayo siriga gwikiraniwa ekara wantumire SMS gwetera sina mejure ase screen yao gabu nabo igana bokumbwatia ase mitandao ya Facebook Mildred Mumanyi elinde elio nyara kubango gotare na gokora umuruguri onkabuno rega utambe ni gongo watebya Oboremi no bonda nigeta sen nambe ya mo yese Gusii Ndizi TV. Bye bye. Ndizi TV, obwansu bw'omugusii. Ndizi TV, obwansu bw'omugusii nigo bono yakonikiru ndekerene nagokurengera chibicha chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bw'ogusii neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite koda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu